Populus. C'était dans une rue affreuse, dont les murs, éventrés et pourris comme des fruits trop mûrs, sont envahis par l'eau dormante qui les mine et s'affaisse, mangée de lèpre et de vermine. Là, le soleil sinistre, épouvanté, hagard, éclaire tristement de son vague regard des pavés, des tessons et des écailles d'huîtres et des torchons pendus aux fenêtres sans vitres. Là je vis, s'acharnant sur quelques vermisseaux, dans la fange et la boue infecte du ruisseau, une poule caduque, impotente et sans plume, sèche comme le fer qu'on bat sur les enclumes. De plus, un de ses yeux avait été crevé. Elle sautait à bond tremblant sur le pavé, avec les gestes secs et fous des automates, et titubait, ayant la goutte à ses deux pattes. Près d'elle, en ce désastre effroyable et complet, un homme de ses yeux tristes la contemplait. C'était un malheureux. C'était le pauvre diable, celui dont la misère est irrémédiable, et qui, la nuit, chemine avec les loups-garous. Son habit n'était rien que loques et que trous. Dans sa chemise ouverte, on voyait ses mamelles, et ses souliers percés n'avaient plus de semelles. Il était aussi vieux que la poule, réduit à rien, maigre, pensif, ne faisant pas de bruit. Sur son front dénudé par tant de jours arides, se croisaient des réseaux de veines et de rides, et fauve, décharné comme elle, horrible à voir, il regardait la poule en mangeant son pain noir. Or, je lui dis, quelle est cette étrange merveille? Comment a pu survivre une poule si vieille? Vient-elle de Ninive ou de Jérusalem? Bonhomme, ayant duré plus que Mathusalem, grise, poudrée encore des antiques poussières, peut-être échappée au sabbat des sorcières. Pourquoi, fermant son œil unique au jour vermeil, ne s'endort-elle pas de l'éternel sommeil? Morne, si fatiguée enfin qu'elle en est ivre, quelle est cette fureur de durer et de vivre? Se traîne-t-elle donc vers le siècle futur? Mais le déguenillé qui mangeait son pain dur, l'homme d'un frisson glacé chaque vertèbre, le vieux qui regardait la volaille funèbre et semblait la couver des yeux comme un festin, me dit, elle n'a pas accompli son destin. Car pour elle et pour moi, l'histoire se déroule, inexorablement, et c'est la même poule. C'est le roi Henri IV, en levant son impôt, m'avait jadis promis de mettre dans mon pot.